Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Nkhani ina imene yangochitika kumene, imene ili yochititsa chidwi kwambiri, yozizirisa nkhongono komanso yozizimusa anthu, imene yachitika ku Machinga, kumeneku ndi ku Nselema, kumene kumafunika kuti kuchitike msonkhano wa chipani cha MCP. Koma kumeneku sizinakhale motero chifukwa kukuoneka kuti kunali chimpwirikiti kwambiri. Kodi kumeneku chachitika ndi chiyani? Takhalani pompo pamene tikufuna ndikupasireni ma details onse amene akuchitika kumeneko. Izi zikutera kuzuchitika pa Nselema, mboma la Machinga. Anthu a MCP akuti anali ndi msonkhano mbali ya Malundani uyu. Galimoto yangochoka uko, kungodusa pa Nselema Police, zafika pa trading center ka Nselema. Basi anthu okwiya angoyamba kutulukira, malingana ndi wina wake amalengeza kuti aboma ndi lomweli, sitikusintha, opposition ndi yomweyi. Ndiye anthu akwiya malingana ndi zimenezo, kungotuluka kumene analiko, kuyamba kugenda miyala ndi a pickup anathawa. Then kumene mabwera noka galimoto akamene kaka kungofika tu galimoto imeneyi tu, basi anthu angovumbuluka miyala. Iye amene amayendesa galimotoyo kungothawa, kapanga park pena pake, kuvumbuluka, kunyamuka kumapita, anthu kuyiphwanya galimoto yomweyo. Ndithu ayiphwanyiratu yonse, yatheratu yonse. Apa kuteko ayigawanagawana, zina munali mipando azulamo, munali masipika achosa. Zimene zikuchitika pompano ndithu, pompano pompano, live lero pa 23, Sunday lero. Iwe, iwe. Iwe, iwe. Nselema, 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 galimoto ya MCP imene imapita kukapangisa msonkhano ku Malundani kwa T/A Nyambi yafika pa Nselema apo, yaphwanyidwa. Ndimene mukuoneramo, it was almost new, koma anthu okwiya ndithu ayichita zoyichitachita etu. Palibe sichina cha anthu achosamo, even apa angalika ndithu kuti achose engine. Mukuonera muchithunzimo ndithu, anthu alikilika. Apolisi adapangidwa kale inform, koma as of now sanafikebe kumalopa. Akamuuza kuti Nselema Polisi ilibe galimoto imene athamanga abwere pano, amene nthawi zichitika ndithu pa Nselema, Machinga, T/A Kapoloma etu. Mmenemo ndi mmene zakhalira kuMachinga ku Nselema, kuti galimoto ya chipani cha MCP yathera m'manja mwa anthu ikupita ku msonkhano umene umayenera kuchitika kudera limenelo, koma tsoka ndilo anthu ayigawana, ayiphwanyaphwanya, kuyigenda mmene mumaonera mzithunzimo. Nde izi zikuchitika pamene tangosala ndi nthawi yochepa kwambiri kuti tilowere kuzisankho. Mbuyomu takhala tikuona zinthu ngati zimenezi zikuchitika, makamaka kumbali ya MCP, kuti anthu osiyanasiyana akukwiya ndi ulamuliro umenewu, kumafika mpaka pogenda chipani chimenechi. Tinaona mbuyomu, tikakumbukira bwino. A president anagendedwa ku Chikwawa, komanso taona anthu akuchosa zikwangwani mmunsewu nkumang'amba. Zambiri zimakhala zikuchitika, koma timakhala tikukamba pano kunena kuti nthawi yoyenera kuti tiwine mitima ya anthu ndi yomwe ino. Ngati kuli kusintha kapena kuti anthu akukumana ndi mavuto ena aliwonse, umakhala kuti ndi uthenga umene umakhala kuti ukupita kwa akuluakulu amene akuyendesa boma. Nde iyi tinenenso pano momveka bwino kuti si mchitidwe wabwino malingana mu ulamuliro wa democracy, kuti aliyense ali ndi ufulu wopanga zimene akufuna, koma mchitidwe uwu si mchitidwe wabwino, chabe kuti zimangoona kuchitika kuti anthu amakhala kuti ali ndi mkwiyo. Koma tiyeni tidekhe mitima pansi pamene tikukonzekera zisankho. Tiyeni, ngati ulamuliro umene uliponso kutisangalatsa, tikaonese mkwiyo wathu pa mavoti amene tinadula. Nde kwa anthu amene mungotipeza kumene, pangani subscribe ku channel chimenechi. Iyi ndi Malawi Lero, channel chimene chimakupasirani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika, zangochitika m'Malawi muno. Tiyeni tikhale limodzi. Subscribe, comment, like, osayiwala kupanga kudina belo limene limakusonyezani kuti taponya video ya nyuwani, kuti muzikhala anthu oyambirira kuonera video imeneyo. Kufikira nthawi ina, mwakoma nonse, zikomo. Serema, Serema, Serema. Galimoto ya MCP imene imapita kukapangisa msonkhano ku Malundani kwa T/A Nyambi yafika pa Serema apo yaphwanyidwa. Mmene mukuoneramo, it was almost new, koma anthu okwiya ndithu ayichita zoyichitachita yetu. Palibe sinakuchosa anthu achosamo, even apa angalika ndithu kuti achose engine. Mmene mukuonera muchithunzimo ndithu, anthu alikilika. Apolisi adapangidwa kale form, koma as of now sanafikebe pamalopo. Amuza mapolisi ilibe galimoto imene athamanga bwere pano mwina pakhala nthawi yakhala. Zichitika ndithu pa Selema, Machinga, T/A Kapoloma yetu. Serema, Serema, Serema. Galimoto ya MCP imene imapita kukapangisa msonkhano ku Malundani kwa T/A Nyambi yafika pa Serema apo yaphwanyidwa. Mmene mukuoneramo, it was almost new, koma anthu okwiya ndithu ayichita zoyichitachita yetu. Palibe sinakuchosa anthu achosamo, even apa angalika ndithu kuti achose engine. Mmene mukuonera muchithunzimo ndithu, anthu alikilika. Apolisi adapangidwa kale form, koma as of now sanafikebe pamalopo. Amuza mapolisi ilibe galimoto imene athamanga bwere pano mwina pakhala nthawi yakhala. Zichitika ndithu pa Selema, Machinga, T/A Kapoloma yetu.